Meunyoe droeneuh ingin tamong syeuruga beusama Rasulullah, meunyoe ingin lagée taduek-duek nyoe meunan teuduek-duek singoh di hadapan Rasulullah, mari sama-sama saboh teuk mak meutuwah jaga beugét silaturahmi, ukhuwah, persahabatan, persaudaraan geutanyoe. Bék na deundam di antara geutanyoe, bék na beungéh di antara geutanyoe, kareuna ureuëng beungéh-beungéh, ureuëng meudeundam-deundam, la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Mi, tateukeudi droeneuh kaya ka lheueh neujak u haji peuet goe neujak. Umrah karab 10 goe mak. Lheueh nyan neusantun aneuëk yatim ka meuribée droe mi. Neupeugét meuseujid saboh sidroe neuh mak. Lheueh nyan hai mi meutuwah neupeugét dayah, balée dan sebagainya. Tapi mantong meubeungéh-beungéh, mantong meudeundam-deundam, nyoe geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah. Hai, geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah. Bék meubeungéh-beungéh syedara lôn, bék meudeundam-deundam. Kareuna al-mu'min laisa bihaqud. Deundam, beungéh-meubeungéh kon sifeuet ureuëng mukmin, sifeuet ureuëng kafé nyan, sifeuet ureuëng munafék. Ilôn na saboh iéleumé geujok lé gurée lôn, yaitu Allahyarham Abu di Paloh Gadeng. Nah, peue na? Nah, bom nyoe bék péh-péh nyan, bah. Nah, keunong listrik tu. Duek keudeh, duek keudeh, duek keudeh, nah, duek keudeh. Teumatéh, bah. Nah. Teumatéh na mi inoe mi. Hai. Nyang ubé-bé nan bék neupeuéh lé sajan. Lam agama aneuk miet 7 thon geuyue pisah pakon, nyan model-model ubé noe nyan, jinoe pura-pura teungeut mi. Ka tateu'oh akai bibée nyan pura-pura teungeut, meunyoe tanyoe jeumeuh hana peue-peue mi. Jameun jak beuet lôn kalon lôn ka rayeuk, ureuëng ka lheueh sunat teuma ka rayeuk. Jak beuet sapak ngon ureuëng inong, jinan pha-pha meutiek-tiek hana peue-peue jameun. Jinoe mi, reutak-reutak nyan bék neupeuéh sajan, i pura-pura teungeut padahai tan. Muphom, muphom dalam peugah. Beumuphom, bék lé teupanyang carée. Buka. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Ya. Jadi lôn peugah saboh ceurita iéleumé nyang geujok lé gurée beuh, ci deungoe beugét. Ya. Bak siuroe geukheun lé Abu bak lôn, lé Allahyarham, "Faisal, tanyoe bék tameutabiat lagée tabiat asée." Ilôn hana muphom mak kiban tabiat asée. Dudoe geupeugah lé Abu, "Asée hai Faisal hai, lahé aneuëk asée lhée aneuëk bak binéh jingki. Jimeukhém-khém jimeuyang-yang lhée aneuëk asée nyan. Rayeuk aneuëk asée nyan ban lhée aneuëk, sikrek meurumpok tuleueng, jimeukab jimeupaké, bée-bée maté lhée boh asée nyan." Rupa jih meunan Teungku tabiat asée. Bék ôk masalah meukab meuyue. Nyai tanyoe bék ôk masalah ka tameukab, bék ôk masalah ka tameupaké. Tuha, keulompok inoe saboh, keulompok ideh saboh, meubeungéh-beungéh. Kadang-kadang barokon maulid disinoe tajak gampông jih, uroe nyoe maulid hana meujak-jak lé, ka meudeundam-deundam. Nyan mi, meunyoe bék ôk hai ayah hai, gara-gara bék ôk masalah, neumeudeundam-deundam, neumeubeungéh-beungéh, neumeuputoh-putoh syara, nyan hana leubeh tabiat droeneuh sama ngon tabiat asée. Na jeulaih, na jeulaih. Meunyoe ureuëng gampông Meunasah Raya nyoe, nyang malam nyoe geupeugah dakwah neupeuleumah keukompakan malam nyoe, singoh hana lagée nyoe lé, meubeungéh-beungéh lom, meudeundam-deundam lom, apakah gara-gara kaméng, apakah gara-gara aneuëk, apakah gara-gara tanoh, apakah gara-gara, gara-gara. Pokok jih, óh watée lapangan singoh mantong meubeungéh-beungéh, mantong meudeundam-deundam. Nyan apabila bék ôk masalah neumeubeungéh-beungéh, bék ôk masalah neumeudeundam-deundam, bék ôk masalah neumeukoh-koh, nyan tabiat droeneuh saban lagée tabiat asée. Ka jeulaih. Ureuëng gampông Meunasah Raya, ka jeulaih. Nyang kuat meupaké tabiat asée. Neuk, meunyoe roh yah gata tukang meupaké, ayah gata tabiat. Heeh, beutôi. Bék paké-paké. Di ureuëng inong pih kadang-kadang até geuteumé meupaké mak geusilak rok-rok. Nyan geudong. Rok ka geupeuéh hana geuthée droe. Nyoe nah, meunyoe maté kée han kujak bak kah, maté kah bék lé kajak bak kée. Kiban ijak ka maté, padahai ka meunan keuneuk peugah, salah peugah. Maté kée bék lé kajak kah, maté kah han lé kujak kée. Salah kheun, nyoe maté kée han lé kujak bak kah, maté kah bék lé kajak bak kée. Kiban ijak ka maté geuh. Bék paké-paké deungoe. Nyoe malam nyoe teukeudi mak meutuwah keunong laknat, geupeutrön laknat lé Allah, tok gara-gara ureuëng meubeungéh-beungéh. Teukeudi lôn ulang sigoe teuk, teukeudi geupeutreun balai gampông, peu kheueh pajoh padé lé tikoh, peu kheueh nyoe hana ujeuen, peu kheueh, peu kheueh, peu kheueh, peu kheueh. Nyan beuneuteupeu salah saboh peunyakét gara-gara dendam meudendam. Ureuëng dendam meudendam, beungéh meubeungéh, la yadkhulul jannah. Walaupun neumeuratéb 1000 goe, walaupun neumeuratéb siuroe malam, neuseumayang hana pré, beungéh meubeungéh, geupeuhareuem tamong syeuruga lé Allah. Maka jih lewat dakwah maulid malam nyoe, meudoá sigoe teuk lom. Karena doa ramé-ramé mustajabah. Ya Allah, ya Rabbi, meunyoe na syedara-syedara kamoe di sinoe nyang mantong, ya Allah, dendam meudendam, nyang mantong meukoh-koh syedara, ya Allah, nyang neupeuhareuem syeuruga keu kamoe nyoe, ya Allah, deungon beureukat dakwah malam nyoe, keumuliaan Nabi droen, ya Allah, neubri hidayah dan taufik keu ureuëng nyoe, beutem meujroh-jroh, beutem meugét-gét, meunyak jeuet keu asoe syeuruga mandum. Amin, ya Allah. Teuma dumnan kumeudoá han geutem gét biet-biet utak ureuëng. Singoh ta-eu meunyoe na meudendam-dendam lom. Nyoe beu-o masalah ka beungéh. Beu-o masalah ka beungéh. Beu-o masalah ka. Beu-o masalah ka. Ha, nyoe bék na deungoe umi. Umi, leubeh-leubeh droeneuh ngon lakoe mak beuh. Bék meubeungéh-beungéh pulom droeneuh ka tuha. Tinggai dua di rumoh bék meubeungéh-beungéh mi. Ladôm na ta-eu lakoe binoe nyang ka tuha-tuha, mak meutuwah bandua geuh. Ka meubeungéh lé peue masalah beu-o. Di ayah éh kamba likot, mami éh kamba keue. Watée tapareksa, bandua tan teungeut. Adak meudeh geumeusapat-sapat geupeugah ceurita-ceurita jameun keudroe geuh. Ho teumak éh. Peugah ceurita jameun, ho teumak éh. Ilôn todi, watée deuh gata phon, ku éh han teungeut ku zeuet han jaga, tateukeu. Tapeugah ceurita-ceurita nyan dan teungeut teuh. Nyoe kon, saboh éh kamba keue, saboh lam tikoh likot. Hanjeuet meunan bék beungéh-beungéh na deungoe mi. Bék beungéh-beungéh hanjeuet. Ikot weueh teuh, nyoe maulid neutem peuduek. Alèh nyan khanduri maulid neutem peuduek. Dakwah neutem peuduek. Keureuja sama neutem. Tapi droeneuh mantong meudendam-dendam. Rugoe neupeubuet nyoe deungon mandum. Han geutueng, han geubri pahala lé Allah. Dan geukoh meunyoe mantong memutuskan silaturahmi. Meunyoe meunan, ukhuwah, persaudaraan, nyoe nyang geutanyoe tingkatkan. Ha, poh padum ka mantong awai lé. Lheueh jeuem ilée. Panji poh padum bunoe? Poh 1. Boh duek beugöt. Sidroe kupi malam nyoe hana kupeuleueh. Bismillahirrahmanirrahim. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Uroe nyoe geutanyoe mi sama-sama keujadian di lapangan, meunyoe kon ngon beuet aneuk ngon didikan agama akan han seulamat mak. Han seulamat aneuk uroe nyoe meunyoe hana aneuk lam didikan agama. Karena lingkungan luar biasa dahsyat mak meutuah berbahagia. Maka jih tanyoe payah tangieng uroe nyoe keubeurhasilan mak. Berhasil tidaknya seorang ayah, berhasil tidaknya seorang anak yang kita didik, ngieng mak meutuah. Peue na berhasil ka tadidik aneuk peue hana, ngieng uroe nyoe aneuk amanah Allah. Keubeurhasilan na dua pandangan. Yang pertama berhasil menurut pandangan dunia, yang kedua berhasil menurut pandangan agama. Berhasil menurut pandangan dunia han saban ngon keubeurhasilan menurut pandangan agama. Meunyoe pandangan donya mak meutuah tanyoe tajok pangkai keu aneuk tayue meukat, meutamah barang lam keudè dan meutamah keudè mak lom. Laju-laju meutamah, meutamah, meutamah pangkai le aju-aju, nyan ka berhasil menurut pandangan dunia walaupun meukat nyan secara hareuem. Nyang keudua mak meutuah, aneuk geutanyoe tajak jok sikula mulai S1, S2, S3, kadang-kadang profesor doktor. Phon aneuk tanyoe jeuet keu keupala bidang, kali nyan aneuk tanyoe jeuet keu keupala dinas, berhasil menurut pandangan dunia, tapi belum tentu berhasil menurut pandangan akhirat. Berhasil menurut pandangan akhirat, Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng-ureuëng nyang berhasil menurut pandangan agama, neubi muphom lé Allah teuntang agama. Muphom ilmu tauhid, jituri Allah ya keu Allah. Muphom ilmu fikih, tahu tata cara ibadah. Dan muphom ilmu tasawuf, gleh até daripada iri dengki, takjub, ria, takabur. Nyan nyang berhasil menurut pandangan agama. Walau dia tidak punya harta, walau dia tidak punya pangkat jabatan, tapi dia takut kepada Allah. Nyan mak meutuah berhasil menurut pandangan agama. Uroe nyoe ngieng kalon di lapangan, Tanyoe uroe nyoe takira keubeurhasilan aneuëk di donya sagai, kon meunurot pandangan agama. Bak acara-acara pesta, watée meurumpok, tanyoe ka jeuet keu tabiat ureuëng Aceh. Hai, pat beurukon, lôn beurukon Medan Teungku. Pat beurukon, lôn Meulaboh Teungku. Pat beurukon di Banda Aceh. Hai, padub boh aneuëk miet ka? Nyan peurtanyaan mi. Nyan hôi beudôh-beudôh neuk, hôi neuk jak, nyang jilbab itam, hôi neuk jak neuk. Nyan jilbab itam ka mupakat, hôi neuk jak, jak bloe kacang, ya. Ya, meunyoe jak bloe kacang beudôh ju neuk. Enteuk woe lom, beuh ho ka aneuëk lôn beudôh ju neuk. Jak ju jak bloe kacang. Nyan tanyoe jilbab itam lé. Jilbab makrim sidroe. Na limong tanyoe, kai beudôh-beudôh nyang tuho neupakat. Beudôh ju neuk lôn bi idin, ha, ci jak ju, jak ju. Ya Allah, neubri bahagia aneuëk nyan, bah beudôh, hôi neuk jak, ya Allah. Hôi neuk jak neuk. Lôn bi neuk, teuma tawoe bék lé neuk, hana mangat. Lôn jamé pat Bireuen, lôn jak keunoe, lôn keubah aneuëk, lôn keubah peurumoh lôn, lôn keubah murit-murit lôn bak dayah. Lôn jak keunoe jak bi iéleumé keu gata neuk. Mudah-mudahan beuneubri beureukat lé Allah. Gohlom lôn woe lôn seulaku jamé ka tawoe gata neuk. Nyan hana adab ngon jamé. Mi, meunyoe lôn gohlom lôn woe neuwoe droe nilée neupeulikot lôn, na adab ureuëng meunasah raya? Oh, jaga adab yuk neuk beuh. Hai, ijak ju jak bloe kacang kan? Hôi ka. Pak irah ci lôn jeungeuk, pat teuh na tanyoe limong ni. Hôi ka. Boka meunyoe hana jadi ibloe, ibloe sat teuk pih jeuet. Bah? Meunyoe ijak u mon hana peue keunoe likot neuk mon, kon keudeh mon, bah nyan pat. Antom han ka jeuet hai neuk, hai jeuet beudôh ha lôn ngieng, lôn pèk mata, jak aju. Ka, jak aju lôn bi watèe, lôn bi leueng tujoh, sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Hana beudôh kau. Aku bèk lé beudôh, meuduek peugah. Ha. Sabab na umi lôn kalon. Hana peue-sapeue ka beudôh jak woe. Lagèe ureueng agam, kamoe-kamoe ureueng agam jak bak khutubah Jumat, uroe-uroe Jumat. Nyan geujak sigoe Jumat, uroe Jumat u meuseujid. Teulat bèk ôk ureueng peugah haba ka geugeureuhem geubatuk. Nyan Teungku jilong kot dige lôn keu ureueng batuk, teulat bacut khatib bukon sa khutubah. Ilôn ideh i Bireuen lôn peugah Teungku, hana patéh tanyong bak ureueng nyoe i Bireuen. Meunyoe lôn khutubah i meuseujid lôn peugah, nyoe meunyoe neugeureuhem-geureuhem neubatuk, meunyoe teulat lôn khutubah bacut, poh 2 kupeuleueh khutubah. Han patéh, aci batuk, meusidroe Teungku tasoe batuk teuh. Pane aduek ngon poh 2 tapuwoe. Ka. Buka mi, duek siat teuk mi, beuh. Ha. Jadi, mak meutuwah ureueng syik lôn berbahagia. Jadi, tanyoe bèk tanggap berhasil, ya. Boh jeuet cit. Watèe tatanyong padub boh aneuk ka? Tujoh Teungku aneuk lôn. Nam agam saboh inong Teungku, tok saboh inong nyang tulot. Ka. Nyang saboh Teungku ka lheueh ijak sikula ka jeuet keu keupala dinas. Nyang saboh ka jeuet keu keupala peunjara. Nyang saboh ka jeuet keupala SMA. Nyang saboh ka jeuet keupala SMP. Nyang saboh ka jeuet keupala SD. Nyang tulot teungoh iqroah rumoh sakét Zainal Abidin. Aléh putra iqroah, oh, bukon jih iqroah ureueng. Ilôn hana tu'oh sit mak kiban iqroah. Tatanyong bak ayah, deungoe beugöt ayah beuh. Meunyoe hana seutuju eunteuk ayah tameurumpok lom miyueb, ilôn hana lôn woe meulayeue ayah. Tanggong jaweueb peugah haba, ayah, tatanyong bak aneuk droeneuh nyang ka beurhasil, neupeugah ka jeuet keu keupala dinas ayah, aneuk droeneuh nyang ka jeuet keu keupala dinas, na mantong ipajoh hareuem ayah? Ayah, aneuk droeneuh nyang ka jeuet keu keupala peunjara, mantong ipajoh hareuem ayah? Ayah, aneuk droeneuh nyang ka jeuet keu keupala SMA, mantong ipajoh hareuem ayah? Ayah, aneuk droeneuh nyang ka jeuet keu keupala SMP, mantong ipajoh hareuem ayah? Ayah, aneuk droeneuh nyang ka jeuet keu keupala SD, mantong ipajoh hareuem ayah? Meunyoe aneuk droeneuh hai ayah nyang ka jeuet keu keupala, mantong ipajoh hareuem, gagal, gagal, gagal. Gagal didik aneuk Teungku. Péng habéh tapeubloe lampôh, péng habéh tapeubloe tanoh blang, aneuk jeuet keu pancuri, gagal Teungku. Nyan bèk neukira droeneuh beurhasil aneuk jeuet keu pancuri, buka lôn peubandeng mi. Aneuk tanyoe i gampông, icu kaméng saboh. Yuem kaméng 3 juta mak. Watèe ka meurumpok icu kaméng, geukheun lé ayah, "Teungku, aneuk lôn ka beurhasil, ka jeuet keu pancuri." Nyan nyoe Teungku nyan. Oi, Kaméng 3 juta icu tapeugah beurhasil, kon Teungku. Meunyoe na ayah peugah, "Aneuk lôn ka beurhasil ka jeuet keu pancuri kaméng," nyan saban pungo ayah ngon aneuk, Teungku. Iji bèk tapeugah beurhasil jeuet keu pancuri, Teungku. Aneuk ijak sikula luwa nanggroe, S3, watèe jeuet keu keupala praktek, S1 seukut, S2 sawit, S3 sampôh. Sawit, seukut, sampôh, atra-atra aneuk yatim phai. Nyan neuanggap beurhasil. Bodoh, bodoh, bodoh. Masa pancuri beurhasil, Teungku? Meuri seungab nyang na-na pancuri. Nyan nyang jeuet-jeuet keu keupala pih Teungku meutuah meunyoe hana ileumèe agama abéh. Bloe buku 6000, tuléh 12 bak bon. Ka nyan ilôn ka kutu'oh Teungku, ilôn keu keupala ngon kudum. Kutu'oh cara keureuja. Até rapat, na ibloe bu 30 boh bungkôh, peuék bak bon 60 Teungku. 30 bungkôh keu yum bu, 30 bungkôh keu keupala. Kupalé-palé Teungku. Idroe keunoe hana ya kupeugah, meunyoe na droe lam kawan tukang-tukang pajoh hareuem ka jeuet piôh, maté keumah neuh, hai, 1000 rupiah tapajoh ata hareuem, geutanyong, "Min aina ila aina?" Pat kacok, ho kaba, pat kacok, ho kaba, geutanyong, até maté keu geutanyong, até maté keu. Jinoe u laju péng hareuem. Bangga ladôm aneuk ék Pajero. Teupeuriksa ban keu atra aneuk yatim. Ban likot atra fakir miskin. Sitang moto atra inong janda. Atra gob mandum bangga lom. Ilôn hana bangga lôn keu pancuri nyan mi. Nyang bangga lôn, ureueng gampông geukeureuja banting tulang geurôh-rôh, meurumpok péng 100.000, geubloe rukok siteungoh bungkôh, geubloe eungkôt saboh tumpôk, geukeubah céléng péng 20.000 siuroe. Trok 3 thôn geubuka céléng, na péng 3 juta teungoh. Geujak bloe saboh Honda nyang ka maté pajak. Man 3 juta teungoh pane jak bi Honda barô Teungku? Honda maté pajak. Nyan Teungku geujak wék-wék keudroe ban saboh nyan, ban keu ata droe geuh, ban likot ata droe geuh, droe-droe geuh ata droe geuh. Nyan nyang bangga teuh. Nyoe moto-moto gob bangga teuh. Alah hai pancuri budok. Nyan, kon neuturi pancuri. Jinoe, meuitanyoe gadôh surat pancuri manok, beungéh keudéh keu pancuri manok. Manok Teungku meutuah kon 150.000 saboh. Nyan tukang pajoh péng rakyat, nyan nyang paléh, nyan nyang paléh, nyan nyang paléh. Ikeuchik lam gampông meunyoe hana agama, hana pré phi. Meunyoe keuchik hana agama, Teungku. Nyang peugöt jalan, asai ka peugöt jalan ka na phi, asai ka peugöt jalan ka na phi. Hana pré phi. Nyan singoh keuchik-keuchik nyang sering pajoh phi, nuraka lis, nuraka lis, nuraka lis singoh. Kana gaji di tanyoe, puphi-phi lam droe teupot. Nyoe mi, bèk bangga neuh. Bangga geuh. Ilôn na lôn teumé mak sidroe ayah beutôi-beutôi aulia ureueng. Kiban ayah, lheueh geujok aneuk geuh S3, profesor doktor, jeuet aneuk keupala dinas, geuhôi aneuk. Abang keunoe ilèe. Abang, lôn deungoe abang ka jeuet keupala dinas abang nyoe. Nyoe ayah, barô lôn geulantik ayah. Abang, nyan gata jak sikula S3 trok luwa nanggroe, lampôh ayah, ayah peubloe, lampôh pusaka. Jinoe gata na ibi gaji aneuk abang, le gaji lôn ayah. Alheuh nyan na ibi moto gata abang, ibi moto ayah lôn bak Elmira. Alheuh nyan moto nyan teutajak-jak minyeuk kiban na taboh keudroe, ibi pré si ayah. Rumoh, ibi pré si ayah rumoh. Meunan hebat that gata abang. Lôn jak sikula, lôn jak jok sikula, han rugoe abéh péng ayah. Tapi lôn lakèe bak gata abang beuh. Hai, ureueng gampông geukeureuja i gampông 50.000 gaji, 100.000 gaji. Han sép neuk sibuleuen, tapi hana tông geucue ata gob. Lôn mohon bak gata abang, 1000 rupiah bèk tapajoh hareuem abang. Gata ka geubri nikmat lé Allah, gaji le, moto ibi. 1000 rupiah bèk tapuwoe hareuem keu aneuk gata. 1000 rupiah bèk tapuwoe ata hareuem keu peurumoh gata. 1000 rupiah bèk tapuwoe ata hareuem keu lôn ayah dan keu mak gata abang beuh. Bèk rugoe, péng ayah nyang ka abéh, beujeuet keuh geutanyoe ahli-ahli syeuruga singoh. Ayah péng abéh beuna manfaat, gata jeuet keu ureueng, jeuet keu aneuk nyang peutimang agama Allah, jeuet keu aneuk nyang jeuet keu memang seunang Allah. Nyan ayah. Tapi na ayah nyang paléh lam kawan. Na neuturi yah paléh neukeue bah beungéh neukeulông beungéh neukeudeh. Bèk uroe nyoe bangga-bangga droe ngon péng hareuem. Ayah nyang paléh na neuturi, lheueh aneuëk lewat keupala dinas geuhôi, "Abang, ih, tanoh ayah abéh saboh lampôh keu gata. Nyoe gaca ka jeuet keupala dinas, usahakan lam 5 thon nyoe beuiwoe lom tanoh nyan lagée sot." Nyan yah paléh teungku. Yah paléh. Iyue ceumeucu bak aneuëk lheueh jok sikula. Utak yah mubeuo tan. Nyan abéh péng nyang tajok sikula aneuëk hana leubeh, teungoh tasiapkan untuk bloe nuraka yah ngon aneuëk. Nyoe bék neupike beurhasil teungku. Bék salah beurhasil. Inoe na lom peurumoh ladôm mangka meurumpok ék muda moto BL mirah, até woe gampông ka trok treun moto ka cingklot bak dong. Hai silop manyang. Alèh nyan teubiet lam moto kacok kipah kapok-pok droe meuteuoh baleue lasé bunoe kon. Alah, hai pakon han geulanteue saboh keujih ju keunan ijak. Hanjeuet tanyoe sombong-sombong that, moto gob taék. Uroe nyoe pansiun, uroe nyoe cok pulang, uroe nyoe cok pulang moto gob. Hai, moto BL mirah moto tanyoe nyan. Neungieng keunoe teulông moto BL mirah moto tanyoe, ipakek lé jih wakil geutanyoe. Nyan moto tanyoe meunyoe tacok lé tanyoe, uroe nyoe jeuet tacok. Mah tatu'oh cok. Moto BL mirah moto rakyat nyan. Ho ka peumimpin-peumimpin dum. Nyan moto rakyat. Bék sombong ka teutrok keunan hana ka teupeutreun kaca li. Watée uroe jih gohlom ka ék keunoe deuh keudeh deuh keunoe deuh keudeh deuh. Ban ka lheueh ék ka tan lé sapeue. Nyoe teungku meunan nyoe ideh lheueh meunan. Nyoe watée ék peugah, nyoe ilôn lôn na ék lom, nyan droeneuh meunyoe na breueh rumoh han deuk neuh. Meunyoe na breueh rumoh peue sai deuk rumoh. Ha. Nyoe mi. Ha. Ijih nyang beurhasil mak meutuwah lôn na bak siuroe. Bak siuroe mi. Bak siuroe lôn tuan na kawen kakak aneuëk murit lôn. Geuundanglah kamoe dewan guru mandum lé ayah gobnyan mak. Ya, jadi na balée saboh geuundang kamoe geubi makanan, geurok makanan secara hidang kon Perancis. Ya. Jadi teungoh-teungoh kamoe pajoh bu mak geuklik ayah nyan. Geupeugah haba mak, siteungoh geuklik. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah Teungku. Lôn ka beurhasil Teungku. Aneuëk neubi tujoh lé Allah, limong agam dua inong. Ban tujoh droe aneuëk lôn bak dayah. Ban tujoh droe aneuëk lôn ka ituri Allah. Ban tujoh droe aneuëk lôn ka itu'oh ibadah. Lôn ka glah lôn ngon Allah Teungku. Lôn mita péng lôn jak u glé bibit ôk lôn jok u dayah, supaya aneuëk lôn jituri Allah jitu'oh ibadah. Kareuna lôn teupeue aneuëk nyan amanah titipan Allah, bék sampoe meusangkot paut lôn teungoh teuloe ngon Allah. Bék sampoe lôn han geupeutamong syeuruga lé Allah, bék sampoe lôn geuzalem, bék sampoe lôn geupeutamong geusiksa geuadeueb lé Allah gara-gara lôn khianati amanah Allah. Gara-gara hana lôn peuturi Allah, gara-gara hana lôn peurunoe ibadah, maka jih Teungku, ban tujoh aneuëk lôn bak dayah, ban tujoh aneuëk lôn bak dayah, ban tujoh aneuëk lôn bak dayah. Nyoe Teungku, dit that ayah mi lagée nyan, nyang geuseumike keubahgiaan aneuëk donya akhirat, kiban cara aneuëk donya beubahgia, óh watée woe bak Allah beubahgia. Geutanyoe uroe nyoe hana lé mak, donya sagai aneuëk beubahgia, akhirat hom mi. Asai donya aneuëk kana harta, asai donya aneuëk kana pangkat jabatan, ka béreh, maté paki hom mi, ka siksa, ka keusiksa, ka keumah, ka keukeumah keudeh, asai donya seunang. Bék lagée nyan taseumike mak. Kiban cara aneuëk tanyoe donya beubahgia, akhirat até woe bak Allah beuseunang. Keunapa? Kareuna hakikat keubahgiaan singoh watée tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jih mak, yak jok aneuëk bak didikan agama, yak jok aneuëk bak beuet, bék sampoe mak meutuwah singoh meulah-lah meunyeusal di akhirat kelak kareuna aneuëk titipan dan amanah Allah. Padub droe na uroe nyoe ayah, teungoh malam geubeudôh seumayang tahajud poh 3 malam, geuklik bak Allah, geupeugah, "Ya Rabbi, teukeudi malam nyoe lôn trok ajai, ya Allah. Teukeudi malam nyoe lôn meuninggai, ya Allah. Bék ilée neutanyong peurumoh lôn teuntang agama, bék ilée neutanyong teuntang aneuëk lôn limong nam neujok, ya Allah. Lôn pribadi han sanggob, ya Allah, lôn jaweueb peurtanyaan Droeneuh, ya Allah. Lôn beu-o jak beuet, ya Allah. Lôn hana lôn tu'oh akidah lom, ya Allah. Paki kheueh aneuëk lôn dan peurumoh lôn meunyoe neutanyong, ya Allah." Padub droe na ureuëng syik nyang meurasa peunyesalan, meuharab kana beurdosa. Mak, dosa nyang paleng rayeuk lam Islam kon hana seumayang. Dosa nyang paleng rayeuk lam Islam kon hana jak u haji. Dosa nyang paleng rayeuk lam Islam kon hana boh jakeuet. Dosa nyang paleng rayeuk lam Islam kon hana puasa. Tapi dosa nyang paleng rayeuk dalam Islam, tarkut ta'allum, meninggalkan menuntut ilmu. Dum na rayeuk, Karena terhenti sah ibadah di atas ilmu. Teuga that neuibadah seumayang, teuga that neujak u haji, teuga that neuumrah, han geutung lé Allah tanpa dibarengi deungon ilmu teuntang ibadah. Maka jimat, jak mita iéleumé ureuëng syik lôn. Bék neupike droeneuh bangai nyan kon sifeuet keuji. Meuzina sifeuet keuji, pajoh hareuem sifeuet keuji, ceumeucue sifeuet keuji, pajoh riba sifeuet keuji. Tapi nyang paleng keuji adalah bodoh teuntang ilmu agama. Sampai-sampai Ali karamallahu wajhah neupeugah, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihaina." Jikalau tidak terdapat lima sifat cela pada manusia itu, sungguh manusia itu menjadi orang-orang yang saleh, terpelihara daripada salah dan dosa. Toh sifeuet keuji nyang paleng utama, al-qana'atu bil jahli, senang dengan kebodohan. Ayah hana muphom ilmu agama, biasa-biasa mantong, hana merasa ayah bersalah. Lheueh nyan peurumoh hana ilmu agama, ayah hana merasa bersalah. Aneuk na limong, na mak meutuwah meusaboh hana bak dayah, ayah hana merasa bersalah. Senang dengan kebodohan, sifat nyang paleng keuji, Teungku meutuwah. Bék neupike droeneuh meuzina paleng keuji, bangai lam agama nyan paleng keuji, Teungku meutuwah. Makanya, uroe nyoe mak sangat menyedihkan, aneuk-aneuk reutak SMP hana ijak beuet lé, aneuk reutak-reutak SMA hana ijak beuet lé, hana sie awak nyang ka duek bak dayah beuh. Pakon? Malée ipeugah, "Mak, lôn ka beu-o lôn jak beuet bak balée nyan, lôn nyang paleng rayeuk." SMP Teungku hana tem jak beuet lé alasan ka rayeuk. SMA ka hana jak beuet lé alasan ka rayeuk. Uroe nyoe awaknyan beungoh jak sikula mak, lheueh nyan seupôt jak maén-maén, malam cok HP saboh, jak duek bak keudè kupi, poh 12 woe, poh 10, adakala poh 1 malam woe. Nyoe kheueh generasi Islam keu ukeue, karena jiôh daripada didikan agama. Rasulullah dalam saboh hadis mak neupeugah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Aneuk droeneuh carông jak jeuet sikula profesor doktor, ilmu pertanian jeuet jih, ilmu perikanan jeuet jih, ilmu peternakan jeuet jih, ilmu ekonomi jeuet jih, ilmu politik jeuet jih, ilmu kedokteran jeuet jih, mandum ilmu donya dikuasai, carông ulée dan le péng yah jak jeuet sikula. Tapi bodoh deungon ilmu agama, mak meutuwah. Ilmu tauhid Allah hana ituri, hana yo keu Allah. Ilmu fikih tata cara ibadah hana iteu'oh, ilmu tasawuf hana iteu'oh, hingga iri dengki takjub ria takabur. Walau aneuk droeneuh meujuta ureuëng kagum karena carông that ilmu donya, bodoh deungon ilmu akhirat, sampai mati mak meutuwah geubenci lé Allah. Sampai mati geubenci lé Allah. Kenapa? Bodoh deungon ilmu agama. Keujeuet lôn peusan sabe mi, kon hanjeuet jak sikula mak. Meunyoe bak lôn, meunyoe hana jak sikula beungéh lôn mi. Pakon? Beucarông aneuk Aceh, beujeuet keu keupala dinas, beujeuet keu Kapolres, beujeuet keu Kapolda, beucarông-carông ureuëng Aceh, tapi beutimang amanah dan beumeuagama. Lôn lam saboh syair lôn kheun mak, deungoe beugét syair beuh. Nyoe lôn ulang bak droeneuh mandum, lheueh lôn kheun lé lôn, lôn ulang bak droeneuh, beujeuet neuh, ci deungoe beugét. Bu beuleuleue eungkôt beucucut, donya beuna akhirat tatuntut, donya beuna akhirat tatuntut. Jak jok aneuk bak sikula, bék jipeungeut lé gob. Jak jok aneuk bak beuet, bék jipeungeut gob. Aneuk carông neujok sikula manyang, profesor doktor jih carông, han jipeungeut lé gob. Ileumé agama hana, keu Allah hana yo jih. Sabe-sabe aneuk droeneuh jeuet keu ureuëng peungeut gob. Dari ubeuet neujak jok bak beuet, malém han jipeungeut gob. Ileumé sikula hana meubacut, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Ha, aci hafai. Sa, dua, lhée. Ha, ikeue lhée. Ha, sa, dua, lhée. Aci, aju, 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 aju. Ah, talôn kheun tanyoe. Cit arok nyoe peujeuet sa. Ha. Aci, aci, eh. Hana teuingat lé. Tajak jok sikula, bék ipeungeut lé Tajak jok bak beuet, bék ipeungeut gob. Meunyoe tok neujak jok sikula aneuëk neuh mi, hana pré ipeungeut gob. Ilôn hireuen lôn that meunoe uroe nyoe mi nanggroe tanyoe. Ureuëng jujur Abu hana pat pakèk Abu. Ureuëng amanah hana pat pakèk jinoe Abu, bangai kira. Kisah nyata lôn peugah. Bak siuroe na saboh keujadian di Bireuen. Acara personi olahraga. Jadi na sidroe murit lôn mak cukup jujur gobnyan. Geukeureuja bak rumoh sakét cit. Jadi ijok saboh bidang olahraga, ijok péng lé keupala 100 juta bak gobnyan. Nyoe péng nyoe, nyoe pat, nyoe pat, nyoe pat, nyoe gata uroh bidang nyoe. Geubloe bu hai mak meutuwah, bu guri beungoh geubi ie awaknyan 7000 yum bu, geutuléh bak bon 7000. Alheuh nyan geubloe ie 3000, geutuléh 3000. Pokok jih diek-diek nyang geubloe diek na geutuléh, hantom leubeh mak meutuwah. Óh watée ka abéh acara teungku, 70 juta abéh péng, 30 tinggai. Geujak bak keupala. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bapak, nyoe pat LPJ pertanggungjawaban lôn. 100 juta péng nyang Bapak jok nyoe pat catatan, 70 juta abéh, 30 juta teuk tinggai nyoe pat Bapak." Peue geukheun? "Bangai, péng han ka teuoh pat abéh." Rupa jih ureuëng jujur teungku bangai uroe nyoe. Hai Abu, ureuëng jujur bangai uroe nyoe teungku. Keupala sikula abéh 3000, tuléh 3000, nyan keupala bangai teungku. Nyang carông kiban cit, keupala abéh 3000, tuléh nam, nyan keupala nyang carông teungku. Hai, nyan keupala nyang carông uroe nyoe. Nyang keu jeuet meuklik aéb nanggroe uroe nyoe teungku. Nyoe mi. Na sidroe teuk mak jak sikula u luwa nanggroe mi. Geuyue mak bak gobnyan 100 juta. Jak bloe bu beungoh 7000 geutuléh 14. Geubloe ie 3000 geutuléh nam teungku. Péng 100 juta abéh tinggai 35.000. Jak peugah, "Bapak, nyoe pat ilôn catatan. Abéh péng mandum 100 juta, tinggai péng 35.000 teuk, Pak. Nyoe pat péng 35.000." Carông gata. Ureuëng teuoh pat abéh péng dan carông ceumeucue nyan carông teungku. Ikée han ék kupike nyan ban-ban paléh, ikée han ék ike ku nyan. Han ék ike bak paléh that-that sabab. Jak jok sikula manyang abéh péng-péng yah jeuet keu pancuri, inan ikée yah han ék kuteumike. Adak meusikira jih ureuëng bangai ceumeucue, ilôn hana hireuen lôn teungku. Ureuëng sikula hana saputan geuceumeucue, ilôn hana hireuen lôn nyan. Nyoe kon jak sikula manyang, hôi lom, "Bapak, Bapak," gak keudeh bapak hôi lé ureuëng, "Bacut jeuet pancuri, pakon tahôi?" "Bapak pancuri, peue peutrok tahôi." Nyan meuri lam kawan nyoe na keupala-keupala. Ka paloe kupeugah teungku nyan, ka bunoe bak utak droe ku sabe keunong. Kiban tapeugah deungon keupala-keupala pancuri. Eh, keupala-keupala pancuri. Keupala, keupala pancuri. He. Meunyoe ka kreueh lagée nyan, berarti ka abéh gét nyan, ka mangat, ka mangat. Sabab jih tapeugah haba meunyoe hana gét kreueh lom, dua hana gét paih. Nyan phui badan-badan tatawoe meunyoe ka lheueh tapeugah ata beutôi. Oh, sabab beutôi uroe nyoe mi. Nyan, bah, mulai singoh, aneuëk bék neujak jok bak beuet, tok neujak jok sikula. Wah, nyak jeuet keu pancuri. Amanah gurée beuneupatéh teungku. Oi, bék neujak jok bak beuet, hana masa depan jak beuet. Droe neujak jok sikula aneuëk uroe nyoe kon tujuan keu péng kan? Keupeue neujak jok sikula manyang-manyang, meunyak jeuet keu peugawée kan? Nyoe bukon jijaweueb. Oi, neujak jok sikula that manyang-manyang uroe nyoe dum. Bak-bak sikula akeuper, si sikula teungku meutuwah perawat, rumoh sakét di-di sök hana meutamah-tamah. Aneuëk meuribée-ribée, meuribée-ribée, meuribée-ribée. Ban taeu teungku meutuwah, jeuet-jeuet rumoh sakét, na awak honor meu-200 droe. Péng hana ibi. Meunyoe keupala gét ibi bék yum ie, meunyoe keupala hana gét cuh-cuh tan teupeu teungku. Watée jak rumoh sakét, mak bi péng 10.000 keupeue, jak boh minyeuk Honda. Hai, ka siploh-ploh thon sapoe honor teungku. Ipeuteubiet peuraturan, lheueh nyan iteurimong peugawée neugri nyoe Pidie Jaya. Padum droe iteurimong peugawée neugri, iteurimong peugawée neugri, energi. Peugawée neugri, 50 droe, nyang lamar teungku meutuwah 15.000 teungku. Kôb jai awak lamar, woe soe, Ka 5 thon ikot-ikot, hana sit lewat. Ka 12 thon, hana sit lewat. Ladôm, han ék jak lé Teungku, idéh bak lôn neukeumul, pakon hana jak lé. Han ék lé, Cik Adi, pakon honor sabé. Ko sayang-sayang teuh, habéh péng dak jai-jai, hana teumpat keureuja. Honor Teungku. Ei, honor. Na nyang ka tuha di bak lôn 15 thon geuhonor hana geutem jak lé mi. Na baroesa 15 thon ka geuhonor lewat. Igoe Teungku meutuah ka putéh ôk, karab pansiun, igoe nyan 2 thon keureuja langsong pansiun. Ikée hai ikée. Hai ikée meunoe, hai ikée. Jak aju-aju sikula, rumoh sakét saboh. Awak jak rumoh sikula Teungku meutuah maju-aju. Rumoh sakét hana meutamah-tamah. Iya awak rumoh sakét nyan pih hana pansiun-pansiun di. Aneuk miet jak sikula, meuribée-ribée, meuribée-ribée, meuribée-ribée. Meuhana meuhokong dulu nyan. Aci peugah kon, aci tunyok jaroe ya honor-honor sagoe nyoe. Gaji hana, Teungku, bèk na pike na, hana gaji. Na gaji droe ku. Nyang iya dalam hana tajok-jok aneuk bak beuet pakon teukoh hana masa depan. Masa depan kon péng, Teungku. Masa depan kon pangkat jabatan, masa depan uru. U, R, U, K, uru. Nyan masa depan. Ho nyang tajak, adak peujabat manyang that tinggi that, le that harta, blub lam uru. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah, profesor, doktor, nyoe, pulan bin pulen, SH, MA, SI, PP, KP lam ujong. Geutajai titel. Até woe maté, sapu tan tuba. Teungku, hana geutanyong tulang kubu, "Kamu profesor, kamu doktor?" Hana geutanyong, "Man rabbuka?" Geutanyong. Meunyoe hana ileumèe agama, keumah ma teuh lam uru, Teungku. Keuji tanyoe kon hanjeuet mita ileumèe donya, silakan, tapi ileumèe agama bèk tuwoe. Jak beuet, jak beuet, ayah jak beuet, mak jak beuet, aneuk jak beuet, meunyo na akhlak, meunyo yo keu Allah, raseuki bèk ragu neuteungku. Pulang teungku-teungku aneuk ka leubeh kana ileumèe Teungku meutuah, lôn sabe geupeuingat lé gurèe. Baroesa bah lheueh lôn jak bak Abu Kuta. Geukheun lé Abu Kuta, raseuki geutanyoe lagèe ié riyeuk nyang keumeunan bram-brum ié riyeuk, bram-brum, bram-brum, lagèe bram-brum ié riyeuk, meunan geuplè raseuki geutanyoe lé Allah Taala. Hana peue ragu teuh, raseuki trok kon bak tamita biasa Teungku. Geutanyoe tajak u blang ju-aju, jak u blang ju-aju. Tapi raseuki kadang-kadang kon inan Teungku. Kon inan neumi bèk yo neuh. Hai, idroeneuh uroe nyoe keu Allah ragu neuh. Keu ureueng hana ragu neuh. Neukheun bak sidroe-droe ureueng, hai, idroeneuh hana ragu neuh lé keu jih, hana peucaya peunoh. Ilôn Teungku meunyoe keu gobnyan hana ragu lôn lé. Peunoh lôn peucaya. Hai, meunyoe keu ureueng yakin, keu Allah hana yakin neuh. Tiep-tiep geubuka babah geubri raseuki lé Allah. Ureueng na ileumèe agama jak beuet Teungku, ibarat ureueng pula padé. Naleueng hana payah pula Teungku. Oi, naleueng hana payah pula. Neupula naleueng maté han itimoh padé Teungku. Tapi meunyoe neupula padé, itimoh naleueng. Neu ureueng-ureueng Teungku nyang ka malém dum. Moto Alphard geuék, Vellfire geuék, Abu Paya Pasi Lexus, yue moto 3 miliar 150, 115 miliar, 15 juta mak. Pajak moto 30 juta sibuleuen, hana meugeukek pih. Ban moto 18 juta. Itanyoe gadôh peugah hana masa depan. Ya bu, ya a leupah waji. Ya bu, ya a leupah murah. Itanyoe gadôh peugah hana masa depan. Ban ka lewat peugawée, cok SK peuduek bak bank. Ikoh péng, cok péng bank peugöt rumoh. Meuseue. Tinggai péng 1 juta. Na aneuk nam, ngon peue tabayeue péng 1 juta nam bi. Maka jih, watée cok gaji, tôb keudeh BO, tôb keudeh BO, na tinggai utang 500. Nyang keu nyan masa depan. Bék neupeugah kon, ilôn lhée droe, abang lôn sidroe guru, lheueh nyan kakak lôn dua. Lôn eu teugeupeugot rumoh, SK teungku geupeuduek bak bank. Hana péng geuh. Idroe ku hana payah. Moto ék kubloe, umrah ka lheueh kujak, tanoh blang ék kubloe. Hana teungku meutuah, sikula SMA sagai, lheueh nyan lôn jak beuet. Itanyoe gadôh, hana jijok aneuk bak beuet pakon, hana masa depan. Alah hai bangai. Bék trok keunan bangai nunggu. Buka lôn tanyong bak droeneuh beuh. Hai. Kafé nyoe musoh Allah mak? Na geubi raseuki keu kafé donya? Geubi. Hai, Ureuëng mabök, ureuëng hana seumayang, ureuëng meujudi, na geubi raseuki keu jih? Geubi. Hai, dum ureuëng hana galak Allah geubi raseuki. Teuma tanyoe peutimang agama Allah geujak sia-siakan lé Allah deungoe. Piôh, piôh ureuëng syiek lôn, piôh. Bék ragu neumi. Ilôn mak meutuwah 3 buleuen leubeh lôn dakwah biasa. Ka. Nyoe lôn peugah bak droeneuh kon embong. Bék sabe-sabe yo neujok aneuëk bak beuet. Jok keudè keu aneuëk, jok nyoe keu aneuëk nyang meukat, yo hana neujok bak beuet. Nyan mi meutuwah daerah Barat Selatan ijok 7 juta, na 8 juta, hana lôn lakée mak. Meusigoe hana lôn peugah. Meunyoe tanyong padum, ikhlas-ikhlas ureuëng droeneuh. Na mak kadang-kadang lôn rhoi mata, 8 juta ijok. Nyoe kon berarti lôn peugah nyoe kon, nyoe kon nyan. Nyang peureulée peugah, 3 buleuen tadakwah leubeh. Ho neuh. Tiep-tiep thon, tagantoe moto barô teungku, teuma hana tagantoe, yo takot pansan gob. Iron gadoh hana masa depan, hana masa depan. Gaji 1,5 juta, lheueh peuduek SK bak bank. Gadoh hana masa depan, hana masa depan jak sikula. Jak bak beuet. Bék ya neuh. Maka jih jak jok aneuëk pendidikan agama mi. Nyang peurtama meunyak glah ngon Allah singoh. Nyang keudua, bék ragu neuh, talibul ilmi takfulullahu ta'ala birizqih. Ureuëng-ureuëng nyang tuntut iéleumé ka geuakui raseuki lé Allah Ta'ala. Peue ya neuh? Droeneuh kareuna ragu até neuh, maka jih geujok lagée ragu neuh. Ilôn hana ragu lôn mak BO pih, kareuna Allah geubuka babah geubi raseuki. Hai, na kamba manoe rumoh mi? Bah, peugah ju. Bah, hana peugah ju. Peugah ju bang galak kah, peugah ju. Hah, mi, na kamba manoe rumoh? Bak kamba manoe mak meutuwah na neuboh jaréng bak kaca. Hai bék tamong binatang na neuboh. Boh ka. Lam kamba manoe na jeulabah. Peue binatang, laba-laba kan? Pajan neupeutamong keunan? Hana. Na soe intat umpeuen keunan keu jih? Na soe intat umpeuen, ha? Na tom deuk binatang lam kamba manoe nyan? Dum binatang lam kamba manoe hana jak saho geuintat raseuki lé Allah Taala. Teuma tanyoe nyang ka teubleuek geuhnyoe, ék ragu teuh keu raseuki Allah. Bék ureuëng syiek lôn. Maka jih mi jak jok aneuëk bak didikan agama. Bék neupikiri peue mak, sép mulia mah. Bék sampai neuklik neurhoi mata singoh. Karena Allah benci kepada orang-orang yang memang yaitu bodoh dengan ilmu agama. Mi, tanyoe taudeb ateueh rhueng donya nyoe teungoh tapeugét dua boh jalan mak. Saboh jalan menuju syurga, saboh jalan menuju neuraka. Apabila tanyoe mak teungoh tapeugét jalan menuju syurga, mustahil tanyoe mubalek maté lam neuraka. Meunyoe teungoh tapeugét jalan menuju neuraka, mustahil beurbalek lam syurga. Ali karamallahu wajhah neupeugah, deungoe beugét mi. "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa jipabéh umu bak imita iéleumé agama, iéleumé tauhid, iéleumé fikih, iéleumé tasawuf, mi, sabe-sabe neuböh watée neujak u meulasah majeulis taklim, neujak bak balée beuet, mak ayah beuet, aneuëk-aneuëk muda beuet, aneuëk-aneuëk dara beuet, nyan langkah nyang tabeuôt tajak bak beuet, kana fil haqiqati taliban lil jannati wa liridhallahi ta'ala. Tanyong lé ureuëng, "Umi, ho neuneuk jak?" "Lôn nak jak majeulis taklim, Teungku, na beuet meulasah." Nyang geulantoe dikheun, "Teungku, lôn jak tuntut ridha dan syurga Allah." Karena langkah nyang tabeuôt bak majeulis ilmu, nyan langkah teungoh tatuntut syurga dan ridha Allah. Soe peugah? Ali karamallahu wajhah. Lalu nyan, "Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa yang bermaksud melakukan kemaksiatan, maksiat yang paling rayeuk lam Islam, bodoh dengan ilmu agama. Droeneuh mak neuduek i rumoh, keu gob hana neukheun mak. Neuseumbayang na, tapi droe hana iéleumé teuntang seumbayang. Niet, tatanyong kiban niet, kasad, ta'rad, ta'yin, qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lih, hana teuoh. Padub boh rukon seumayang geubagi, qalbi, qauli, fi'li, nyan pih hana neuteuoh. Teuh sunat ab'ad, teuh sunat hai'ah, nyan pih hana neuteuoh. Teuh bateue seumayang, teuh meukruh seumayang, nyan pih hana neuteuoh. Neuseumayang, neuseumayang. Tapi iéleumé teuntang seumayang han jeuet neuh. Nyan mak meutuwah, droeneuh neuduek i rumoh, neupike keu nyoe hana salah. Tapi kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Nyan droeneuh neuduek i rumoh teungoh neutuntut nuraka dan azab Allah. Nyan ban dosa ureuëng-ureuëng nyang bodoh deungon ilmu agama. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dikala tanyoe-tanyoe nyoe nyang ka teuduek-duek nyoe geupiléh lé Allah, neubri hidayah dan taufik. Dikala tanyoe masa tuha sabe taikot majelis ilmu, ideh beuet tajak, ideh beuet tajak, nyan ureuëng-ureuëng pilehan Allah, ureuëng-ureuëng nyang neubri jroh lé Allah, ureuëng-ureuëng nyang ahli sa'adah, neupeuleumah tanda gobnyan seulalu bak majelis ilmu. Kareuna mi mandum ujong tanyoe maté, mak. Tanyoe mandum ujong maté. Hana peue mi bék beungéh na, hana peue lôn hana beungéh lôn. Ilôn aneuëk miet karu hana beungéh, nyang karu lôn ma aneuëk miet beungéh. Ma aneuëk miet karu nyang beungéh. Meunyoe aneuëk miet karu hana beungéh lôn mi. Nyang meusui ék keunoe manyak nyang kaya céng-céng lôn jeuet hana beungéh lôn. Nyang keujeuet droeneuh, meunyoe hantom ma aneuëk miet, bék ma aneuëk miet lé. Nyan nunggu aneuëk miet kok galak nyan, nyan. Nyan nunggu meutuah uroe raya di jih. Nyan na nyang kheun, "Alah, aneuëk lôn peuyak jakan hana peue-peue mi, lôn seunang lôn." Bah keudeh meu'en-meu'en hana peue-peue. Bék mat listrik neuk bah, hun teuk nyan. Nyan ngieng ka tumpang keu, ka tumpang keu ieng. Beuhe, nyan hana teupeue droe mi, meuseupeu teupeue. Bah meunan keudeh. Teuma meunoe sagai sipu. Ho neuh, óh watée neueu aneuëk batat, nyan pun neukheun, "Alhamdulillah, ban saboh droe lé Allah." Meunan neukheun. Sabab nyan fotokopi tanyoe teungku. Hana roh gob, lagée droe teuh. Watée neungieng droeneuh ka tuha hana neuibadah, nyan baru innalillah musibah. Kah mak ayah nyang berbahagia, bah meunan keudeh nyan hana peue-peue. Tateuk ka teungeut bah meunan keudeh. Mak ayah, ujong tanyoe maté, mak. Meunyoe tanyoe di donya seunang susah tateu'oh ureuëng, mak. Tapi keuadaan manyét lam kubu kiban mi. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Keuadaan manyét lam kubu, mak hai, peureuséh ureuëng karam lam laôt. Mi, ureuëng karam lam laôt meucapo-capo, meucapo-capo, mak buhuk lam laôt. Nyan ureuëng nyan tajak lewat tanyoe tajok méuh meu-50 kilo hana peureulée méuh mi. Tapeugah bak ureuëng nyan, "Hai, nyan gata, meunyoe seulamat gata tajok sapeue tan, tapeutheun-peutheun droe aju, rumoh na ideh lhée tingkat keu gata, hana peureulée rumoh lhée tingkat." Tapeugah lom, "Hai, nyan gata teungoh buhuk nyan, ih pat moto lôn keubah gata lhée boh, hana peureulée mi." Nyang jipeureulée ureuëng buhuk peue mi, peulampong sikrek, nyak tapak geumumat bék lam-lam ie. Peue teuma peulampong ureuëng maté, amal saleh, mak. Nyan kheueh nyang peungeut geutanyoe lam kubu. Makanya Saidina Abu Bakar neukheun, "Man dakhalal qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinah." Nyan geukheun lé Abu Bakar, sidroe ureuëng meuninggai, lheueh taseumanoe, tapeugaphan, taseumayang, mak. Ka, óh lheueh nyan hai mi meutuwah, taba tatanom lam kubu, bila zadin, hana amal saleh, faka'annama rakibal bahra bila safinah. Peureuséh mak, lagée ureuëng, yaitu langue laôt, kon ngon peurahô dan ngon bot. Sidroe ureuëng geujak bak binéh laôt Trienggadeng keudeh. Trok bak binéh laôt, geuteun lam laôt, geulangue laôt. Ho neuneuk jak, lôn nak jak u Sabang. Ngon jaroe soh mak hana geuék peurahô kapai, nyan trok teungoh laôt, fayaghriqu gharqan, buhuk teunggeulam. Meunan umpama ureuëng meuninggai hana amal saleh, mak. Oleh karena demikian, ureuëng syiek lôn, tapeureulée that mak amal saleh. Han geukheun amal saleh meunyoe iéleumé hana tapeubuet ibadah. Alheuh nyan mak that tapeureulée lom lé geutanyoe uroe nyoe, walaupun droeneuh hana neupeureulée mak, aneuëk-aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh lam agama mak, nyang seulalu jimeudoá keu ureuëng syiek jih. Abéh-abéh seumayang ibaca kulhu 10 goe, ikasat, "Ya Rabbi, neupeutrok pahala samadiyah lôn baca nyoe keu mak ngon keu ayah lôn. Meunyoe mak ngon ayah lôn gét, ya Allah, neutamah beumeutamah gét, ya Allah. Meunyoe mak ngon ayah lôn hana gét, ya Allah, neupinah azeueb, ya Allah, beureukat kulhu lôn baca nyoe." Nyan aneuëk mi. Alheuh nyan na takeubah tanoh blang mak meunyoe na aneuëk saleh. Beugitu panen mak meutuwah nam gunca, lheueh iboh jakeuet nam naléh, icok dua boh umpang. Ijak jok meuseujid, ijak jok bak dayah. "Abi, nyoe pat dua boh umpang seudeukah lôn keu mak ngon keu ayah. Bék lôn mantong pajoh padé, tanoh geukeubah lé ayah. Bék lôn ngon aneuëk peurumoh lôn pajoh mantong nikmat. Ayah ngon mak paki lam kubu, beuna geuteumé rasa lé mak ngon ayah." Padum droe ureuëng na mi nyang teuingat keu mak, nyang teuingat keu ayah, nyang selalu berdoa, bersedekah kepada orang tua. Dit that mak nyang le aneuëk meukab meuyeuh gara-gara harta mak meutuwah. Nyoe aneuëk nyang sangat geutanyoe dambakan mak. Na raseuki, isantun aneuëk yatim, ihôi aneuëk yatim neuk, nyoe pat seudeukah bék ôk neuk, beutrok pahala keu pak nek ngon keu mami neuk. Alheuh nyan mi, tiep-tiep malam Jumat mak. Nyan meunyoe mak ka tuha mak meutuwah, até woe eu mak ka tuha ka toh, ka geutoh ék lam pampers, ka geutoh ék lam pampers, ilakée tawarkan droe beujih rah ék. Lôn mi lam keuluwarga na kakak mi. Lôn lam keuluwarga na adék mi, tapi bandua ureuëng syik lôn, lôn tawarkan lôn mak asai na lôn, han lôn bi rhah ék bak ureuëng nyoe. Asai na lôn, lôn rhah ék keudroe Teungku. Pakon Teungku lôn lakée bak kakak lôn, pakon lôn lakée bak aduen-aduen lôn, beulôn rhah ék mak, beulôn rhah ék ayah, kareuna lôn hawa that mak. Hawa that ridha Allah mi, kareuna ridha Allah di atas ridha orang tua. Dikala até mak ka seunang, dikala até ayah ka seunang, maka Allah akan seunang. Lôn mak, lôn rhah ék mak mi. Sampoe geukheun lé mak neuk, malée lôn neuk. Lôn kheun bak mak, "Mak, lôn na neuk neuh mak. Meuthon-thon rhah ék lôn mak. Lôn wajar that mak. Lôn neuk mita ridha Allah mak bak droeneuh. Bék mak tham lôn rhah ék mak." Mi ayah nyang berbahagia, beuneusayang keu mak ngon keu ayah. Óh watée ayah ka tuha, mak ka tuha, han ék geubeudôh lé, nyan beudeuh mata até geutanyoe. Walaupun mak hana meutuléh, meutuléh bak dhoe mak dan ayah tiket syeuruga deungon meutuwah nyang berbahagia. Nyoe mi, beuneusayang, bék tanyoe ladôm. Aneuëk na nam tujoh, ban ka tuha mak, bak panti jompo Teungku jak keubah. Meunurot lôn mi, deumi Allah akan han tamong syeuruga aneuëk-aneuëk model lagée nyan. Weueh até ma, weueh até ayah, aneuëk dum tapi jak keubah ma bak panti jompo Teungku. Lôn mohon mak ayah nyang berbahagia, adoe-adoe lôn, berilah kebahagiaan kepada orang tuamu. Berilah kebahagiaan kepada orang tuamu, senangkanlah hati mereka, karena dengan senang hati mereka, senang Allah, dengan senang Allah, ridha Allah, dengan ridha Allah, syurga tempat tinggalmu. Hai anak-anakku sekalian, hai syedara-syedara lôn, jaga mak, jaga ayah, bék sagai-sagai neupeuweueh até mak, bék sagai-sagai neupeuweueh até ayah. Mak ka tuha, muwoe manyak lom Teungku. Muwoe manyak lom. Kadang-kadang watée na di geuniréng hana geupeugah sapeue. Óh watée ka tajak ka geuhôi, "Ho keuh, ho kajak, ka jaga lôn." Padahai sajan mak bunoe kon tapi hana geupeugah sapeue. Nyan ban ureuëng syik lôn berbahagia. Meunyoe na aneuëk saleh mak takeubah, watée phon meuninggai tanyoe mak iseumanoe ipeugah phan, idong imum ikot seunang tanyoe mak. Aneuëk meudoá deungon linangan air mata, doá aneuëk mak hana hijab mak, neutueng lé Allah. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha waghsilha bil ma'i was salji wal barad. Imata ro, imeudoá keu mak, mustajab mak geutueng doá aneuëk lé Allah. Kok bahagia droeneuh mi, meunyoe na neukeubah aneuëk-aneuëk nyang soleh, meunyoe na neukeubah aneuëk-aneuëk nyang leubeh, aneuëk nyang muphom agama mak, nyang seulalu mengirimkan doá, leubeh-leubeh iteumé dong imum lom seumbahyang manyét jeunazah droeneuh mak. Lheueh nyan tiep-tiep malam Jumat mi, malam Jumat malam mustajabah doá, neukheun lam saboh syair. Malam Jumat ulama peugah, jiwoe aruwah u rumoh tangga, jak saweue aneuëk nyang na geukeubah, lakée seudeukah meusikrak doá. Teungoh keu pintoe mak, preh doá aneuëk mak. Meunyoe na aneuëk saleh mak meutuwah tiep-tiep malam Jumat imata jiru, jicok Yasin, jikasat, "Ya Rabbi, ya Maulana, neupeutrok pahala Yasin lôn baca nyoe keu mak keu ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mak ngon ayah lôn memang gét, ya Allah, neutamah beumeutamah gét, ya Allah. Meunyoe mak lôn lam iéleumé droen hana gét, beudesya ngon droen lam azeub, ya Allah, neupinah azeub deungon beureukat Yasin nyoe, ya Allah." Subhanallah, meucahya kubu mak Teungku. Deungon jibaca Yasin lé aneuëk geukheun lé Allah para malaikat, "Malaikat lôn, bék ilée azeub, piôh ih aneuëk ikirém doá." Kok bahagia mak até lam kubu tanyoe meunyoe na takeubah bijéh-bijéh mata aneuëk soleh, solehah nyang seulalu dia kirém doá. Kubu meucahya sabe mi, kubu meucahya sabe. Malam Jumat ibaca Yasin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Sampai habéh mi. Imata meuléng-léng deuh sang-sang jaroe mak teungoh geupeuab bu. Deuh sang-sang ayah walaupun ka treb meuninggai sang-sang lagée barô mantong pandangan bak mata jih. Han gadôh-gadôh mi, oh-oh lai jak. Teungoh-teungoh ijak teuingat sabe keu ayah ibaca ju Fatihah sigoe trok. Ya Allah, neupeutrok Fatihah lôn baca nyoe keu ureuëng syik lôn. Lam moto teungoh iduek-duek, teuingat keu ayah, ya Allah, lôn baca Kulhu 33 goe, neupeutrok pahala keu ureuëng syik lôn. Pokok jih kubu mak selalu bercahaya, kubu mak selalu bercahaya dengan doa anak soleh, mi meutuwah. Nyoe mak mandum tadambakan uroe nyoe, nyoe hana tapeureulée mi. Watée taéh lam kubu cukôp tapeureulée mak neupreh ka teungoh até maté mi. Kareuna tanyoe mandum mak meutelah até singoh mak. Lhée boh iéleumé mak meutuwah tanyoe hana payah meurunoe até maté. Nyang peurtama kiban hi malaikat mawöt deuh ta-eu kiban model. Alheuh nyan mak meutuwah rasa sakét maté hana payah tanyong mandum. Kullu nafsin dzaiqah, rasa sakét maté tatu'oh até maté singoh. Nyang saboh teuk teumpat tanyoe mak peue lam syeuruga nuraka neupeuleumah lé Allah. Jadi mi, meunyoe tanyoe ahli sa'adah, senyum tawoe bak Allah. Meunyoe tanyoe ahli syakawah, muka teungku meutuwah hana galak gob ikalon. Tameulakée doa bak Allah, "Ya Rabbi, ya Maulana, tanyoe nyang uroe nyoe beuneubri lé Allah teubuka pintoe até, beutapeubuet nyang beutôi, beutakeubah nyang salah, dan beugeubri keu geutanyoe aneuëk-aneuëk nyang ka neujok titipan amanah Allah, beulahé ka hana le aneuëk meusaboh aneuëk nyang soleh, aneuëk nyang leubeh nyang tukang kirém doa mi." Lheueh ibaca Yasin mak, han meubada óh nan, jileueng jaroe aneuëk nyan jimeudoa keu mak ngon keu ayah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mi. Nyoe tameuseulaweuet sama-sama keu bukti cinta tanyoe keu Rasulullah. Insya Allah tameulakée doa bak Allah, deungon keubeurkahan seulaweuet nyang geutanyoe baca nyoe, beuneubri keu syafaat tanyoe teungoh lé Rasulullah.